नोंबो रोखा आं गोदैबो थायो आनारस औ नोंलाय बुसुबो थायो आनारस mana sunai tabuk mana sabana roka phai tipra motha ঠিক tunggu debo hello bay apsong jotono thamchani soban sibe yafaro tiniwo chung phailajak boot ronani bagoi chini boot kendro go chini 34 rajnagar ni 15 number boot kendro aro chung phailajak boot ronani bagoi haipano chung boot ni phaimani se jotto borok tola phailajak je boot machine nosto ongjani bagoi boot rumiani sao chung 3 घन्टा hai achugui nasing tongkha boot machine EVM bopro sopani hnai haipano 3.5 घन्टा hai kaka haipano se sopayakho obahai ke phungo 58 jon hai borok boot rokhapo birpor engke machine nosto ongui thangkha aboni bagoi te je borok kwbangma borok tabukhano rumiakho nasinglai jotto sadung bo tungphlajak aboni bagoi haipano chini thamchani soba aboni bagoi kaisa phano sele phano nogo thanglia chung jotto nasinglai tongkha te laso engke boot machine phaikha EVM machine sopaikha te jotto chung boot tabuk machine sopaijak guys tabuk se chung boot wi phayo naisingte machine ba nosto ha aboni bagoi lerong thangkha 3টা bajikha ang tabuk bai wainui boot kha bilang ke rc boot pro tabuk bai wainui waini bo bubagrano rugo tendrok sabono boot kha comment khlai sadi angle bubagrano rukha sino yangni joto group sakri sarong thu pura rong joto tipra mothano rukha te norokni hayangle sabo kban comment khlai sale joto angle norokno saka ang tipra motha boot kha nai tabo borok nang sumi nai borok boot kha nungbo rukha आं गोदैबो थायो आनारस नोंलाय बुसुबो थायो आनारस mana sunai tabuk mana sabana roka phai tipra motha ঠিক tunggu debo oklogo borok tunggu borok bai sing kisa kasalo boni bagai borok no pore singnai ke dolok tini bagai asingno norok joto nai tongni ani nasar brok oke bye bye pore malangai